tengok lai. Nampak lah bawa panciang ang. Dari ma nyo ang ko? Ih, salah ancak, Len. Ko dari ma nyo ang? Dari ma? Ko dari Jambi barang ko, ko. Strike Jambi dulu, dang. Ikan gadang ah, dapek deh, dang. Itu jarang urang ah. Lai jan deh, dang. Itu tantu Jambi, dang, doh. Ang caliak ko, ko dari ma nyo ang ko? Dari Jawa, be, dang. Jawa. Eh. Caiyo ang ko. Ha? Putri Duyung tadi kalua nah dek ang ko. Caiyo ang. Mungkin kita lihat. Kadang-kadang ikan sedang rumah. Jadi lah. Siang lai. Mau buktian jo aku lah. Yes. Turunnyo marangkak, ang, baa ang pai manciang mah. Hei, hei. Ma bayo, pado bayo. Bang. Ulang, dah mambuah. Nampak dah. Lah, lah, manciang lai, manciang lai, manciang lai. Wah, lah, wah. Sampai je strategis lah. Sampai je strategis. Tu kini ang di ma duduak? Dari siko. Ang jauah stand mah. Situ. Ang siko ang. Ang stand den siko, ko wilayah den siko. Biar ang. Siko ko ah. Ko den gariskan ah. Ang caliak lah. Siko. Siko. Sampai siko ko wilayah den. Ang stand ah. Siko ang. Oh, sungai banyak. Ang situ ang. Ah, situ atiang. Ah, lain ikan nang yo, situ atiang. Atiang lah. Eh, dang. Jan ang ka pakai wilayah den, weh, dah. Atiang lah. Panciang deh. Eh, panciang lah. Ya, kanai lo stek ah. Kanai. Aduh, Miang, manciang dulu lah, kanai panciang lah. Kanai, kanai, rang panciang dulu. Umpan ko ma yo? Umpan, umpan. Wah, ampe manciang dah pandai bawa umpan. Eh, den kalau umpan ko nak den bawa, kalau umpan nak gadiang nyo lah kadang. Wah. Weh. Nah, iyo ko. Nah, iyo ko. Lari. Iyo. Weh, nyaman. Mantap lah. Umpan stik dua. Ang bacoan stek, ba naik, ba kamari ikan doh. Bacoan stek. Yang jaleh den duduak lo, Bang. Duduak lah, duduak lah. Duduak lah, doh. Ang stek nang ah. Ang nan doke mari tu lai adeng bera. Adeng pasu tu. Mangalo den ka geser ka endang. Tapi ang jatang lah dati tu. Suana awak nan manggeser ka ateh stek lai. Oh, dah bisa, aku lai aden. Eh, lah. Iko kanai kali reknyo. Awak nak manciang. Masang umpan situ. Waduh, tu awak manciang. Papuangnyo robah dari ma dapek ikan, ah? Hah? Woi, sasalah lo, lo itu lah. Babaik sekali lo. Kalau lah lalok bapuang, nah, panciang lah tak di tanah tu. Apo nyo carito ang, ang tolong setelan tek, ang setel tek. Waduh, ko panciang yo, barek kanai ang ka. Sapa? Ah, lantiang lah panciang dah, Ken. Liek lah, eh. Tuak. Dapek rumah. Eh, yang sudah sidang lo, babayo, basuah sek lu, ah. Pasang umpan cek lu. Ha, tu kalua isi tobek tu. Caliak den manciang ang, eh. Ha, lai nampak. Ha. Yang heboh je ang bikin sih. Caliak ang. Wah. Wah, wah. Woi, yang caliak kopong den, wah, nampak urang ngari-ngari, wah. Mako banang ko sah, pakai lero anjir lah. Mak nanti paja. Paja panciang den patah minggu patang ni. Ado itu nak pai nyo, takuik nyo urang. Takuik dia paja. Panciang den patah den tak ganti. Panciang den maha den bali urang tu. Paja indak salah, Pak. Panciang makan ikan tu ah. Wah. Eh, mangangak. Oi, yo, ang. Pantang. Oi, malawan, Om, yo. Pantang, pantang. Oi, pantang. Oi. Oi, pantang. Ang tolong nan jauah, eh. Ikan tu ketek. Ang tolong, wah. Oi. Pantang urang ni, nah, oi. Ang Tolong, Cak. Ketek tu. Ah, woi. Urang gadang nah. Ah, tolong, Cak. Tolong, nah. Woi. Pantang. Capek ang, capek ang. Woi. Woi. Capek ko tu. Woi, woi, woi. Ah, capek ang tu. Eh, ikan kancang ang tadi tu. Tadi sia? Alah, alah. Eh, alah. Hei, hei. Kacik. Aneh. Ang bajuang serak-serak ni siko dah. Aden model tu malu den, ang. Urang kareh, tapi a nan dapek urang. Iya. Eh, hei. Baru deh gua. Ang iyo ndak pangalaman, ang. Cari ikan ndak makan, ndak jaleh, ang. Eh, ya. Kau makan panciang doh, ang. Susah aku. Aduh. Ah, umpan ang ko liak ah. Ini umpan terbaik lo, Cak. Ah, umpan liak ah. Ah, umpan anak dia tu, anak. Yo, ang sadang mamanciang tu, jan malamun juo. Ko antah ang pikia, ang pikia jando nyo dah. Iyo, nang. Wah, wah. Tuah, ambo tuah, tu barisi tu, tuah. Ko. Yo. Ah, tuah santiang. Cik yo, panciang awak. Woi, pantang gadang ko, Meh. Ambiak santiang lo. Pantang. Woi, barek, Meh. Elo je ni. Tunggu lo. Woi, pantang. Eh, karambia. Atu nah, lumayan ado nah. Antah-antah, isi mah. Kalau dia dapek baju, bisa pakai rayo urang, plastik deh. Antah-antah, isi. Hei. Baru isi skor, bro. Ah, bisi awak pandai manciang skor. Ampe ang kena, ang kulai ado. Manciang ang gua. Eh, jangan, dia duduk ikan, Bos. Ini kok mayang? Wah, iya. Dia makan silu, Meh. Karati silu. Aduh. Ang sosok awi, ya? Wah, ang. Main itu, nah. Eh. Rokok ikan, Bang, doh. Oi, dah. Pantang car nah. Ang mampok-ampok, ang. Car. Oi, pantang car. Ah. Eh, biaso dah. Kami ekspor biaso dah. Marah. Aku marah. Oh, dah tengok. Kau tampek lokasi kan, siko. Ah, dah, dah, yang ngaris ko, banaman udah siko ko. Ini kami ko, lah kami bongkar. Ah, siko, siko, siko dah. Oh, bisa kalau mak dah, dah. Oh, dah, dah. Baru tibo lo. Harus ko. Kami lah lamo di siko, tu ko baru dah. Hah? Uda nan ka pai di siko, atau kami nan ka pai di siko? Bisa. Siko liek kami siko. Pandai lah, dari tampek lah. Dah, roh. Nah, apa macam ni, Bang? Dah lah. Pandai-pandai lo dah jadi tampek lah. Tadi udah saya kuliah inyo, kuliah Aden. Dah, tadi kuliah Aden lah. Ada tampek dah. Siko lah, kau cak tampek tu. Siko lah. Oh, kare dah, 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 dah. Nah, siko lo dah. Emosi lah ni paja manciang tu. Nampak lah manciang merah. Sudah. Santai, santai. Ado nan makan kue kan, ya? Ado makan kue kan, ya? Awak dah dapek ikan yang banyak lah, ya. Dapek lah, ya dah. Bisuak den bawa kawan sakampuang kamari. Nan timbun bondal. Macam mana dia kah? Ah, lah sakik. Ni. Pas. Oh, urang pican dia. Tapi kan urang ni lompok ko palo bulian. Ni kan. Ma, ipa, ipa, pompong ni ko dah. Ma, apa ya? Eh. Oh, kun. Pak, ini malu dia dah. Namun ka aia mah, terungkik. Ang, ang bawa-bawa, urang sampan itu dah. Taruh ang bawa-bawa. Woi, Lari, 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 lari. Hoi, hoi. Oi. Nah, itulah episode kami dari channel Kapuyuak. Untuak sanak-sanak sadonyo, jan lupo like, komen, share, dan subscribe. Ikolah pertolongan kami. Kami dari channel Kapuyuak. Kapuyuak. Oi. Hai. Kito kembali pulang lagi. Cik kita. Makanan, mancing. Mantap. Perjuangan. Berapa ya? Hai. Ini begini, begitu. Ah, kita ni tim, tim. Ah. Sangat menantang nyali. Jangan lupa subscribe-nya, teman-teman. Subscribe. Karena subscribe itu gratis. Gratis, gratis. Nggak bayar. Subscribe sana, ayo. Jangan lupa subscribe-nya. Subscribe lalu, biar kami tambah semangat. Lah, sanak, itulah petualangan kami. Sampai jumpa di episode selanjutnya. Kembali lagi bersama kita di channel Kapuyuak. Jangan lupa untuk subscribe-nya, like, dan komen. Dan jangan lupa share. Nah, sanak-sanak, itulah petualangan kami hari ko. Untuak sanak-sanak sadonyo. Tunggu episode kami yang katigo di Kapuyuak. Kapuyuak. Jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis. Dah. Bye.